Ngoza nihambi ngokentumba. Magqirha sekhaya. Ubudiniwe, phuma ecaleni, ubeke induku zakho ecaleni, ukhwabe. Ingoma yami kaloku le nami zazichwethela ingoma zenu. Nkosi. Masitama kushiyabulala umuntu xa ehamba entumba. Nakho. Yabulala itheza amandla. Sukuma, hamba. Sukuma. Masitama kushiyabulala. Phinde malume. Oh, namaye. Kodwa kuthiwa xa kuthethwa sawufelelwa Nkosi. Masicela Nkosi. Linye ilizwi qha kugqityiwe. Magqirha sekhaya. Kugqitywe mbongo zone zehlabathi. Zonke izinto zigcambulukile. Ohlobo kufuneka ngalo phakathi kwale nkqubo. I-potholes sizinqibile. Sika yamagqirha. Ngoba sifike kulo msi kukho imingeni. Sathi xa kubonakala uba sizabangenisa phakathi kwekhaya. Bazasivala ngegama elile. Loba nizosindisa phezu kwenkundla. Bathi ke xa bethetha calani into yokuthi singekasuswa kuni. Xhomekeke kuni banifuna ntoni na. Maqondo qha ubalandile. Babeka phezu kwenkundla kodwa bamile bakahlali. Babe ngokwezindlu kutsha. Izingwevu nengwevukazi. Masitama Nkosi. Kukwesi sihlwele pha
Mama Masithathu esisisinqame Master Magushi esithi ngoku mina ndizivulile incwadi zamanyange Master Magushi balethekisha lonza amnika imoto lonza amnika ilotho lonza amnika ipromotion emsebenzini lonza amnika inzala ngoba inzala kade ayifumana Ndizawunyanga nezifo ezinganyangekiyo phakathi kwekhaya Ndizawutshintsha inhliziyo ezixoxayo phakathi kwekhaya Master Magushi ngoba ngela xesha besixoxa lobaphilisi ubaphilisi uyabonakala into yobana nguye umuntu onguvula indlela phakathi kwale nkundla ngoba kaloku ibhokhwe xa hamba mazibuko siyacinga mosandithi Master Magushi ithe xa ithetha ndizawuzenza idini ndithi ndizobalanda ngokuvula nje umlomo kwami phakathi kwale nkundla bazawungena mhlekazi yazicelela phakathi kwale nkundla celela ubugqirha bamze bungatshintshwa nangubani na cela ijaba zami bese isitulo senyawo zami ngoba ndinazo ijaba ziyaphila zihamba ngomoya ziphila ngokwenyama nangokwegazi Master Magushi Mwana isiphahlo sami inkonjane ezofaka masicabangele sabaphile nangona phakade sebengajiki sebengajikwa nalithongo abambelele kumqukumbelo kwaNonkundla noNoxhala bombozelo zehlabathi bangakhutshwa zintetha mani bosithathu phezulu lomsebenzi ohlanganisa ukuhlele phakathi kwekhaya Master Magushi Thandazela ikhaya lami zelingadiliki idilizwe izizizwe Master Magushi cela abantu bakasithathu uzabahamba phecam kwami uphuma kwami xa ndisithi ndicela indlela ngecawa ndochaza ingxelo phezu kwenkundla sekhaya bathi xa bethetha sizawukhapha mhlekazi sizawuzinza noba inyanga siphinde sigoduke sibuyele phezu kwenkundla zosithathu Master Magushi cela zabe ndinika ubulumko ebugqirheni ndinganyangi ngokuqhela Master Magushi Tanga wena nokhwezi Ndlovukazi ngoba wena umkhulu apho ukhoyo ngoba lifikile ithongo komnye umhlekazi wami uhlele buhle bakwasithathu abesithi utata mxa fika kulomntana ngethongo lathi wena lakhe lifikile kwilizwe lobomi nenyaniso wanyukela ngesentla ngoba kaloku yena umkene inkomo yakhe masibuleleke loo nto Ndicela into yobana uzutshayela lapho ndinyathela khona ngoba sekubekwe ntoni na uzutshayela ususe ndingajika ubugqirha ndingabufuni xa kubonakala uba wena umkile ecaleni kwam ndixoxa phezu kwale nkundla ndiyasicelela Thandazela amagqirha elikhaya unonkula unosibani uNtsusa noNosandla angenele ezindwendwe emveni kwanomsebenzi Imali ingapheli phakathi kwesandla sethu. Khona loNtsusa ubamba ichoko inikwa phakathi kwenkundla zakwagugguza kwahaha. Sakwazi thonga zithathu. Wena makazi noSandla abantwana bakho bethonga. Bazinze phezulu kwale nkundla kwasithathu. Master Magushi ngoba xa ushoma lantsonyama bawuthi xa uthetha kubonakala behlala phezulu kwenqambu yelwimi lakho. Noba sekufika iNtsusa noba ngelo iqhane makazi wami saqa Magusha ngoba kaloku wena iNtsusa uyayazi. Obhozela noba sekuthiwa ifihlwe ngaphansi kwamanzi. Sithandazela into ezinjalo. Zenibe imbumba manje ngosithathu. Seningayijikeli inhlabi. Seningajikelani. Sabazinza bendi balapha. Babeka istampu phakathi kwale nkundla. Ngoba igoqo balivulile ngokwasesikweni. Bamkelwa phakathi kwenkundla salapha saqa Magusha. Noba sizaba khona iziphazamisi. Sekubonakala ubuhlwele balapha. Baba bazinzise. Thandazela ithongo. Emveni kwalomsebenzi. Singwefikazi. Ithongo elizawuchaza umsebenzi uhambe njani na. Kodwa bangaba sinciphisile sithi ngxe. Uba sandisile sithi ngxe.
Masicama kushe ndibulela into bamakazi phezu kwale bhekile uyawathetha nangendaba yeqonga. Xa kubonakala into bani izithunywa ekhaya abantu bebengafuni isiko. Sibenzile indima yokwenza iqonga sayidiliza kusasa. Sithi ngoku sizowudiliza iqonga. Xa kubonakala emveni balishwabela mkhono phakathi kwalankundla. Sithi ngoku senza ualpha noomega. Thathani nitye kusithebe. Yesu wayesitya kuso nabafundi bakhe. Masicamashi. Sithi makucume ke phakathi kwenkundla. Ngoba thina sifuna imali. Wena noba inzala yena ifuna nimamela. Emveni kwalomsebenzi mama miliseke ingqondo. Bonakala omdala ahlonitshwe ngomncinci. Omncinci ahlonitshwe ngomdala. Masicama kuhle. Phezu kwezintetha phakathi kwalenkundla. Masicama kuhle. Yanithembisa soze niphinde nuphinde lo msebenzi noma ningayoqhwabisa xa noqhwabisa kwigqirha lenqondo elikwazi ukuvumisa anditsho into amagqirha wanengqondo zeninive kakuhle masicama kuhle uthi mhlekazi silikhaya size ngentsusa nonobangela kakusithilela masicama kushini sizama ukuthi ke makuchume makwande ke amagqirha sekhaya ngoba kuthethwe kwavokothe kwaphakathi kwale nkundla ngoba kudala sixoxa phezu kwale nkundla sicengacenga ubuhlele bekhaya bathi xa bethetha kuza kwenzeka faku wakwandayeni wakwangqungqusho wakwahlama ngobubethe wakwadakile wakwandamase wakwaziqelekazi wakwafaku wakwanyawuza wakwaletha wakwalibele wakwakhwangesho wakwaswanizembe uqala mgqube noma entuko etyebelenhle abantu ababhala fondini lethi ibuye nembanduli lena sihle zakatshawe zakamdange zakatshuwa zakabhotomani zakwangonyamana zakwarherhabe zakwaingwe zakakhawuta zakabulawo lena sihle zakangqonde zakwantshaba zakwantoku zakwatsolo bendonga ndinyangwe ngutshawe mnenewele lamagqirha sekhaya zange sikhutshwe nalithongo lena sihle zakatshawe zakamdange zakatshuwa zakabhotomani zakwangonyamana zakwarherhabe zakwaingwe zakakhawuta zakabulawo kuzalwe indlovukazi kuthiwa zidlekhaya ngokuswela umalusi unyangiwe ngubhayi ngukhetshe kuthiwa inyeke emnyama ecanjiziziba ubhayi unyangwe phakathi kwenkundla ke zasemandandeni kodwa utata walinika itshoba phakathi kwenkundla zasentinarha ngudabana ngumeka ngufulashe ngusigadu usigadu unyangwe phakathi kwenkundla zakwantswentso zakanojaholo zasemagcirheni njengumzukulwana kasonyathola ndingumzukulwana wakwaDiyesi ndingumzukulwana kanobakabonwa ndingumzukulwana kaMountain Bell esunquma ndiyintombi kabhododo ndiyintombi kaNosayineti ndingunonkundla mna ndingunoxhanti amagqirha asemampondweni kuthiwa singamadela kufa phakathi kwezankundla zasekhaya ukwenjenje ke bosithathu konke endikuxoxileyo phakathi kwale nkundla zenilifake kuluhlu lencwadi labantu abalela ukuthula kodwa inye into endicelayo kuni ndifuna ubulumko nemali